Yes? Everybody can hear me? In the back? Yeah. All right. We're here to talk about NERD's project and how to build new embedded systems. First, we are engineers, developers. And when we see the world, we see things differently. What I mean is, when we see a problem, we typically think to ourselves, I have this, and if I can take that, and this, and mix it together, I can solve that problem. Sorry, I forgot my clicker there. No. Yeah. Thank you. So, this problem could be anything. Let's say we have an app for a phone, and that app needs to get the weather. And then, if the weather results come back, we send a message to other devices, let's say. This is a simple problem. This simple problem has similarities to what we deal with in embedded problems. For example, let's say we have a device, and that device needs to get the temperature. And if that temperature is too high, we turn on a fan to cool it down. These problems are the same. And so the issues that we experience in web development are virtually the same as those in embedded development. The problems have many forms. First, what happens in the case of our product when we have these loosely connected devices? Let's say this talks to this, but what happens if something were to go wrong? Google Translate? No, does not work. In the case of our issue here, what would happen if that process goes away? We need systems that can handle issues. Fault tolerance, resilience. It needs to be able to come back from issues. Our systems also need to be reproducible. We need to be able to take code that we create today, and when we compile it tomorrow, it should be the same. We need to make devices that when we turn on a device today, it turns on tomorrow the same way. Otherwise, what can happen is mutation. Your application can change, and that is no good. Also, our systems need to be reasonable. We need to be able to look at it and understand what's happening. If we can't understand what we've built because we've added too many dependencies, then it's too much for one individual to be able to work on that project. And so, typically, when we build embedded systems and we go to ship them to production, how do we do that? The answer is usually, boom, Ubuntu.
put it out there. But Ubuntu is big. It has lots of unnecessary things. There's a lot that we don't need. And all of the things that we don't need take up space. And they could have vulnerabilities that we don't know about. And so, how do we build maintainable embedded systems? Because we need to be able to create them and maintain them in the future. And that's what we're doing with Nerves Project. Nerves Project builds a runtime on the Linux kernel and the Erlang VM to allow you to model your processes in a way that lets you put all of your application business logic at the top and your operating system at the bottom. Your operating system is Erlang. Now, you don't have to rewrite your code to make it work in the Nerves runtime. Your code can be Elixir, C, C++, Python, or it could be controlling other microcontrollers. It doesn't need to change, but by putting it inside the Nerves runtime, you get benefits. Some of those benefits are A-B partitions. So the Nerves runtime is not only one container, it's two. And you boot off of one, and when a firmware update comes in, it streams into the second one. Then, we also give you a location to put your data. And when you update, you will have one that is active and one that is inactive. When a firmware update comes into the inactive slot, you can try that firmware. And if it doesn't work, you can fail back. It's safe. And so the Nerves runtime is resilient. If a process were to crash, Erlang will restart it. In this case, you do not have to worry if something is causing issues in production, because it will come back. The Nerves runtime is also reproducible. Your application root file system is read-only. That means if you plug the device in, it will boot the same way every time. That also means that if you were to pull the power from the device, it will not be corrupted. And we are working to provide reproducible builds. Compile today, compile tomorrow, equals. But lots of work is to be had there, tedious. The Nerves runtime is also reasonable. Instead of Ubuntu, where you would try to get rid of, to delete what you don't need, the Nerves runtime is a build-up system, which means you only include what you need. This produces the small 30 megabyte output for the entire system. And therefore, Nerves is a foundation for building resilient systems. And furthermore,
Nerves can run on any hardware that supports embedded Linux. 少し解説を入れておきます。最初に言ったことは、ウェブ開発と同じように、組み込み開発でもある、要件として3つ挙げました。でこの3つを備えているのが、Nerves のランタイムであるという主張です。で、その3つというのが、レジリエントで、リプロダクティブ、リーズナブル、この3つを挙げております。で、レジリエント、これかなり、日本語に訳しにくい、表現になるんですけども、我々はしなやかな弾力性というものを、日本語として挙げております。で、このしなやかな弾力性というのは、Erlang の特徴の一つでもあるんですけども、あるプロセスが途中でクラッシュしたときに、そのクラッシュしたプロセスが一つクラッシュしてもシステム全体として落ちないというのと、そのプロセスの再起動を柔軟に行うことができるという意味で、障害性、対障害性と言ってもいいんですけども、これが非常に簡単にできるということで、しなやかな柔軟性、これをレジリエントと言っております。で、2つ目、リプロダクティブ。で、これは、どちらかというと、生産性の向上という文脈を、私たち、捉えるかと思うんですけども、その意味ももちろんあるんですけども、先ほどジャスティンが紹介した通り、昨日コンパイルしたものが今日コンパイルしても同じようなファームウェア、同じファームウェアができる。で、同じ挙動ができるということを、再現性ですね。これをリプロダクティブと言っております。で、リーズナブルに関しては、やはり組み込みというのは、容量の要件など厳しいものがありますので、必要なものだけあればいい。途中で部分図がバーンと落ちてきましたけども、これは部分図は重すぎるよね。で、我々は必要なものだけコンパイルして、バイナリとして、結合すればいいよねということで、リーズナブルということを言っております。はい。Thank you. Let's see how this works. でここでのデモンストレーションでは、Nerves のアプリをどうやって開発するかというのを実際にライブでお見せいたします。I'm going to create a new project using Raspberry Pi Zero. We will call it My App. ここではミックスのサブコマンドである Nerves New で My App っていうプロジェクトを作っております。で、これをしたときに、必要なファイルが自動的に生成されますし、必要なライブラリ、依存ライブラリが自動的にダウンロードされていきます。We created our new project. Now we will create the firmware for the project that runs on the device. Wow. Oops. ミックスファームウェア、そうですね。マイアップに移動しまして、このミックスターゲットというのはターゲットの指定です。今はラズベリーパイ0を指定しています。で、ミックスファームウェアというコマンドで、アプリのバイナリのビルド、アプリじゃないですね、Nervesランタイムすべてのビルドを今しております。And we will put it onto an SD card. で、できたバイナリーイメージを mixBurn というコマンドで今 SD カードに書き込んでおります。バーン。そしてこの SD カードをラズベリーパイ0に挿して、PC から今給電をしようということをしています。そして今、Nerves の、インストールされたラズベリーパイを起動しているところです。若干時間に、立ち上げに時間かかりますのでお待ちください。ちなみに、明日のネタになってしまうのでちょっとあれなんですけども、MDNS が中に入ってまして、名前解決も簡単にできるようになっています。今 SSH のコマンドでここに入ろうとしています。入ってますね。はい。uname というコマンドが使えております。素晴らしい。Nice.
はい、これが、簡単なクイックスタートのデモでした。So, as was mentioned earlier, that is how we can create a new project with nerds. Next, I'd like to talk about some helpful tools to be able to interact with hardware using Elixir, called Elixir Circuits. Elixir Circuits has many libraries to help interact with different hardware, like buttons and switches, or accelerometers, or GPS devices and cellular modems. You can use GPIO, or I2C, SPI, and UART directly from inside NERD's runtime. Now, we saw how to create a new project, but to make it easy, we have a quick start. You can download an image onto an SD card, like I have. Put the SD card in your device, and you can SSH to circuits, and you can log in and start playing with hardware. No other setup needed. Let's see this work. 先ほど私のプレゼンでも紹介しましたエリクサーサーキッツの紹介です。で、こちらに関してはクイックスタートのデモを用意しておりますので、ここからファームウェアをダウンロードしてきて SD カードに書き込むで、ラズベリーパイに差し込むというだけで、この、簡単なデモを使うということができます。それを今からお見せします。Here I have a Raspberry Pi Zero with an Enviro P-hat. It has LEDs and temperature and motion, accelerometer. And so this is running Elixir circuits. This device is this window. And so let's look at controlling GPIO, the LED on this device. Here, what we are doing is opening pin 4 of GPIO. GPIO, open, pin 4, so we can output. Next, we can write to pin 4, high or low, on or off. We can see the lights are off. But when we write to the pin, we can turn them on, off, on, off. Very simple example for GPIO. Let's look at I2C and try to get motion. First, we will open I2C. Next, we can write to things on I2C. I know that this device, the motion accelerometer, is I2C address 0x1d. So let's initialize this device. And get a reading. Now we have data coming back from the accelerometer. Let's see what it says. Elixir is very powerful at
binary pattern matching. And we can see here, we can get X as 16 bytes, Y, Z. So if I run this to extract from data and convert, we can see gravity. モーションセンサーの、データをこういうふうに I6C 経由で取っていて、重力を計算しました。Oh, right. 素晴らしいじゃないですか。これだけの技術でデバイスが上げせるんですよ。拍手が足りないな、日本人は。Okay. Nerves also has a library, a web server called Nerves Hub. Nerves Hub is a web server that allows you to connect your devices using sockets. With this protection, protected with SSL, you can upload your firmware to Nerves Hub, and then Nerves Hub will distribute your firmware to your devices. This is helpful when you have many devices. Nerves Hub is protected on both sides using client SSL, which means your computer will give Nerves Hub a certificate, and your device will give Nerves Hub a certificate. And Nerves Hub will validate that those devices are yours. To make it better, Nerves Hub has the ability to secure devices using crypto authentication. This is an ATECC 508 or 608A, crypto authentication chip. This chip can be placed on your product. It is very inexpensive. And what it does is protect your certificates. To make it easy to use, we have created a board called Nerves Key. Nerves Key can get attached to Raspberry Pis on the back to secure them. But this can be used without Raspberry Pi. It stores the private information. The private information never leaves that key. And you can also use it to store additional information and additional settings. To provision or getting started with the Nerves Key, visit docs.nerves-hub.org to learn more. Nerves Hub is also a powerful tool to help you debug issues in production. You can, through the web application, access remote console sessions so you can see your devices in real time. Nerves Hub can be found at nerves-hub.org, where you can get a trial. And nerves-hub.org is scalable and secure. But you can run it on your own, private instances. Nerves and Nerves Hub are 100% open source. ナーブスハブというテクノロジーの紹介でございます。ナーブスハブ、私のプレゼンターも紹介した通り、ウェブ経由でデバイスのアプリを、ファームウェアをアップデートするというものです。
で、こういうことを言うと、セキュリティどうするのというのがやはり皆様関心があるかと思うんですけども、ここに関しては SSL の通信できちんとセキュアに担保するということができています。でかつ、マイクロチップの暗号用回路も使っておりまして、そこで、セキュリティをきちんと担保するために NERVS キーという回路を自作して提供しています。これはラズベリーパイの裏にそのまま差し込めることができまして、詳しいことは後で現物見た方がいいかなと思います。で、これを使って、NERVS ハブ経由で、ファームウェアをアップデートするということもできるんですけども、先ほど出てきましたリモートコンソールというのは、ウェブブラウザーから、デバイスの、IEX というのはインタラプターです。これを起動するということができます。つまりウェブ経由でウェブアプリサーバー経由でデバイスの情報を取ってきたりとか、あるいはデバイスのコントロールをするということができるのがリモートコンソールというものです。と、NERVSハブのウェブのサーバーですね。これは 100% オープンソースです。軽くお試ししたいという場合は nervs-hub.org でお試しするということができます。ただし、制限としてはトライアルアカウントですので、いくつか制限があります。で、100% オープンソースですので、皆様のサーバーに、オンプレのサーバーに、このオープンソースを持ってきて展開するということができます。ただし、セキュリティに関してはそこは、自己責任になるところがあるので注意してくださいということを言っています。Okay? Let's view some companies using NERVS. Here is a small selection of people who are using NERVS in production. APC, battery backups, farming, smart home, distillery, yeah, spirits, and FarmBot, robots, yes, using NERVS in production. This is my family. Here's my FarmBot. It's a farming robot that runs NERVS. We have a good time in our house building it, and it produces vegetables for us, yes. はい、NERVS はすでにさまざまな企業で採用されております。で、これはジャスティンの、家の前の写真なんですけども、家庭菜園をこの NERVS のプロダクトを使ってコントロールしているということをしています。ただ奥様の顔を拝見するとどうなるかなというところは思いますね。That device will plant, weed, and water, and seed all of the plants, yeah. Very cool. So, NERVS is resilient. It can run on anything that can run embedded Linux, and it will work in production with bouncing back and is fault tolerant, yeah, resilient. So let's see all of this working at once. Distributed computing demo. Elixir has this ability to do distributed computing easily, and we will see that now. In this demo, we will have a display with a Raspberry Pi 3 running a game of Schneck. And we will have 9 Raspberry Pi Zeros that will draw the game of Schneck. Raspberry Pi 3, 9 Raspberry Pi Zeros, 1 game of Schneck, 13 cores, and 5.5 gigabytes of RAM. Here's how it works. The display on the left will get broken into pieces and rendered on the displays on the right. This display is this display. But each one of these is its own computer. In addition, all of the devices are secured by NERVS key and connected to NERVS Hub to manage the firmware on the device. We are communicating using Phoenix web application server from all of these to this device,
And we will use delegated auth from here, from this server, to validate all of these and organize the display segments. はい、これもうなんだかよくわからなくなってきてますが、これまで言っていたレジリエントを証明するためのデモをお見せします。やはりエリクサーは分散環境の構築に適していますので、分散システムということが分かるようになったのです。で、ラズベリーパイ 3を1台使いまして、スネークゲーム、ヘビのような動きをするものをコントロールするゲームというのをお見せします。で、プラス、その画面を9個のラズベリーパイ0で、同時に描画させる。9個の画面に分割して描画させるというものをします。で、かつこれはナーブソハブでつながっています。ナーブスキーで、暗号化されたセキュアな通信でつながっています。で、もう一つラズベリーパイ3と3と9台の、ラズベリーパイ0っていうのはフェニックスの、チャンネルの機能でパブサブ通信でつながっております。これが、これからお見せする Distributed Computing by Elixir Nerds です。Oh, and Yes. we are running Nerds Hub on a Pi 4. はい、ナーブサハブはオープンソースですので、ラズベリーパイ4の上で動くことができます。ここで動いていることは内緒にしてください。はい。Secret. Japan. So as we said in the beginning, the Nerds runtime can run anything you want to put into it. On this display, we are running user interface called Schneck, some C and C++, and Phoenix. On this display, we are using Elixir circuits over I2C. And on the Nerds Hub server, we are running 3 Phoenix web servers and Docker. So let's see this working in production. はい、このデモをこれからお見せします。これがデモの画面ですね。左側がラズベリーパイ3で、右側が、ラズベリーパイ0、9つを、で画面を表示しているデモです。ラズベリーパイ0ちっちゃいので画面が小さいからじゃあ9つにしちゃおうぜっていうところがこのデモのモチベーションが始まっております。で、ゲームコントローラーで、このスネークの動きを制御できると。点が見えると思う。もうゲームオーバー。I explained the rule of this game. このスネークの動きで点があると思うんですけども、点に沿えるようにコントロールしたらポイントが入るというふうになります。で、スネークの体にぶつかっちゃったらゲームオーバーです。で、同じ画面が、左側のラズベリーパイ、1台と右側のラズベリーパイ9台で連携してきちんと動いているということが、見えるかと思います。So let's make a change. First, let's take a look at frame 0. This one right here. We're going to invert it using the remote console. はい、ラズベリーパイ0の一つの画面を、白黒反転させるというのをウェブから制御します。これナーブサハブの、ウェブの、画面になっています。タイプ。はい、まず、ISC をオープンしています。Got it, open it. ビデオ。there. はい、左上のものだけ、白黒が反転しているということがわかると思います。And so this is all happening
over nerves out. はい、逆にまた反転しました。Now let's update all the devices at once. はい、ナーブスハブのいいところは、複数のデバイスを同時にファームウェアをアップデートするということができるわけです。これのデモを今からお見せします。9つのデバイスを同時に1つのコマンドでアップデートするということをします。We will make a code change. はい、コードを少し変えました。Create new firmware. Delete old firmware, because はい、古いファームウェアをとりあえず削除しておきます。でこれらの、操作もすべて Mix のコマンドで行うことができます。and push it to nerves out. 今、新しいファームウェアをナーブスハブのサーバーにアップロードしています。And all of our devices begin updating. はい、すべてのデバイスが今、ファームウェアがアップデートされたことを検知して、ナーブスハブから、ファームウェアをダウンロードしてきています。ちなみにこの画面も、フェニックスを使って構成されていまして、リアルタイムな描画をレンダリングするということもできています。はい、プログレスが、ステータスバーが進んでいるというのが Wi-Fi is really slow. Wow. It's all the people on the phones, yeah. はい、皆さんは Wi-Fi を切ってください。So if you could turn your phone to airplane mode. Yeah. エアプレインモードにして。It's okay, we'll come back. So, that's Nerves and Nerves Hub. Nerves is a foundation for building resilient embedded systems. Nerves can run on any hardware that supports embedded Linux. Nerves is also sponsored by a lot of companies and contributions. And so if you'd like to get involved, talk to us and we can work together to build new features and keep Nerves moving forward. はい、ナーブスは多くのスポンサー企業、さらにコントリビューターの力によって支えられております。何かこういうことがしたいだとか、こういうことができるんじゃないかということがありましたら、気軽に私たちに相談してください、声をかけてください。And, you can also ask more questions at the Elixir Line forum and Elixir Slack. Okay. 大きいということです。それでは、質問をお受けします。英語は歓迎です。日本語大歓迎です。はい。はい、マイク係の方、マイク回してもらえますか。今日はありがとうございます。三浦と言います。昨日LED キャンプでも講義をありがとうございました。質問なんですけども、ナーブスキーというのは、規格は公開されているのかというと、どのくらいで、価格ですね、コストどのくらいのものなのかというのを伺ってもよろしいでしょうか。His name is Miura-san. Yes. And his question is about Nabuski, and it is easy to install, and how expensive or costed, how much costed? So Nerves Key is easy to install. I don't have one visible. Yes. We'll take this one. 実物を見るとすごくよくわかるので、今それを出そうとしている。We'll do. Do you have one? Yeah. Perfect. There we go. So, pi 0, and here is Nerves Key on the back. はい、
2×5 のピンでこのぐらいの大きさですね。And so it requires a little soldering. And the NERDS key itself is about $10 US, yeah? 8 years in US. Yeah. $8. $8 US, yes. まず仕様は普通のこれ暗号化のキーのチップを売ってて、それを基板につけて、それをラズパイの0の時は基板にペタッとつけてハンダ付けしちゃうんです。それで本体に固定するって形です。Oh, I'm sorry. Continue. I was going to say NERDS key is $8 US, but the chip is about 60 cents. チップ自体は60セントで、基板につけた状態でアメリカのウェブサイトで7ドルから8ドルぐらいで売ってます。で、ハンダ付けしてラズパイ0とかにひっつけることができて、で各々のチップにも秘密鍵がシリアル番号、それを秘密化するあれが入ってるんで、もうそれ自体はやりようがないみたいな、そういうやつですね。これ質問の答えになってましたか？OK です。はい。大丈夫ですか？最近あと日本で買うときは通販で買えますけど、結構送料がかかるので、みんなでまとめて買ったりする方がいいと思います。はい、ありがとうございます。オンラインショップでは当初は US にしかシッピングしなかったんですけども、なぜか日本でも買えるようになりました。なんででしょうか。よくわかりません。はい、お求めやすいですね。はい。はい、他に質問ありますでしょうか。はい、どうぞ。ですね、ラズベリーパイ以外の今サポートデバイスはラズベリーパイなんですけど、他のデバイスをサポートする予定はありますか？あとはどういう条件だとサポートできるか、例えばメモリーマネジメントがなくてもARM のメモリープロテクションとかやればいいとか、そういうのがあります。So thank you very much for nice talk and nice demo. So you are currently supporting the Raspberry Pi. But do you have any plan to support for the other platforms such as Cortex-M or ESP32 or K16 or something like that? So what kind of devices device support should need it? For example, memory protection instead of memory margin. NERDS will require anything. Well, it will run on anything that embedded Linux will support. That's a little vague, but essentially, the ESP32 is a little small and doesn't run Linux directly, but you can run Atom VM on that, and we're working to be able to have that as being like a cross-compilable target. But in the case of out-of-the-box support, Raspberry Pi is what we officially support so that it's easy to get started to prototype. However, there's a wide variety of inexpensive hardware that's available on the market to customize for your own product's needs that can support running NERDS. As a minimum, you just need to be able to run Linux and Erlang. And so I don't have a comprehensive list on all of the options that are available, but basically if it'll run Linux, it'll run NERDS. Thank you very much. 回答の日本語訳お願いします。私がいやなんでしょうね。基本的には組み込みの Linux の上で動くって話と、はい、ラズパイに限らず小さな何を練習して ESP30 なんだろうね。ESP30 ですか。でも動きます。非力なやつだとクロスコンパイルが必要とかおっしゃってます。はい、アトム V のというのが、先ほど紹介したんですけども、ナーブス自体はエンベレッド Linux が動くっていうものだったら何でもサポートできるよということをしています。ただプロジェクトのリソースとして、ラズベリーパイをサポートしている。これは私が認識している考えです。で、かつ他にも、Elixir を動かすという取り組みが、アトム VM というのがありまして、これは、かなり小さいターゲットを狙っております。例えば ESP32 とか STM32 のところで、Elixir のアプリを動かすプロジェクトがあります。ただし、クロスコンパイルなど、さまざまな最適化が必要なので、まだまだ、
なんですかね、私の認識では、まだまだ開発途中であると言ってます。ちょっとジャスティンが何言ってるか写真撮ってて忘れてました。Do you have a slide of atom? Oh, this is the tiny Erlang VM project that'll run on ESP32 and smaller microcontroller architectures. But as you can see, it's only OTP20, an older version of OTP, and Erlang is supported. There's work to be done. はい、ROTP は最新バージョン22なんですけども、まだこれは20しかサポートしていないということで。はい。One more related question. How about GRISP2? Yes, GRISP2. So, GRISP is a board that was designed to run real-time operating system for Erlang. And this is the Kickstarter project for GRISP2, the second version. And GRISP2 uses an NXP processor. Where are their specs? Here they are. So it's an NXP ARM Cortex A7 696, and this board will also run NERVs. はい、GRISP2 というプロジェクトがありまして、これは Elixir ではなく Erlang なんですけども、Erlang を、組み込み環境で動かそうというプロジェクトです。で、ボード自体も設計していて、これをキックスターターのプロジェクトでファンドを集めていて、このファンドは、成功しております。で、プロセッサーは NXP を使っていて、Erlang VM の下はリアルタイム OS が稼働しています。確かアルテミスだったんじゃないかなと、記憶しております。先ほどの Atom VM は、フリーアーティスだったはずです。つまり、ということで。We're also adding support for default support for the NVIDIA Jetson Nano board with a massive amount of GPU power and a little bit of CPU. はい、実はということで、今 NVIDIA のジェットソンなので、RS を動かそうとしているよということを、こそっと全然こそっとしてない気がする。And another toy that I ordered recently, the Giant board. And this one is very neat. It's small, like a Raspberry Pi Zero, but it is an Atmel SAMD blurry picture. Come on. There we go. The Atmel SAM series processors, which is a low power, 500 megahertz processor. This is where it starts to get to the inexpensive routes of being able to support those devices. Yeah. そのボードは日本では有名なんですか？ジャイアントボードというのをご存知の方。ジャイアントボードイズの僕まあラズベリーパイぐらいのサイズで何だろうコアテックスの、500メガヘルツぐらいの、プロセッサーで、非常に IoT というか、小型の組み込みにもいいんじゃないかということでこのボードに注目しているという、お話でした。There's a wide variety of hardware and processors out there, and just because we don't create a system for it doesn't mean that it can't be used. We only create official systems for boards that we, part of the NERVs team, are going to support. So you can run it on a variety of things, it's just that you need to do some work. NERVs can run on a variety of hardware. Just because we don't officially support it doesn't mean that it won't work. One more time. So NERVs will run on
other boards and processors, even though we don't say that we officially support it. It's just that we haven't done the work yet, and if you need it, the work can be done. オフィシャルじゃないやつでもいろいろ動いているので、例えばもう自分でなんかボードを作るっていうようなことがあったら、一緒にやってなんか動かすこともできると思いますし、そこら辺はラズパイに限ったものではないという、そういう話。他に質問ありますか？何でもいいです。ありがとうございました。事例の説明のところで A、B だと思うんですけども、そこがちょっとよく分からなくて、一つのデバイスの中で OS が2つ入っていて、片方が死んだら片方が起き上がるみたいなことができるということではなくて、さっき見せていただいたデモみたいにナーマスハブを介して、9つのデバイスの静止が管理できるよという理解であっているでしょうか。You want to know about your slide for resiliency. Your drawings contains two, looks like two machines. Yes. But do you mean there are different OS on the one chip or something like that? Yeah. So that's so when you this is all on the same device, and what this is showing is this is currently active and running. That's what you're booted off of, right? And then when a new firmware comes in, it goes into here, and you try to boot off of that. And so there's always a known good working copy to fail back to. Okay, his next question is what you said. He understands that. 要するにチップに OS が2つあるんじゃなくて、ナウスハブの方で新しいファームを上げて、前のやつが死んだら新しいやつが立ち上がる、そういう話です。Thank you very much. はい、他にありますでしょうか。まだ時間はたっぷりあります。どうぞどうぞ。お名前と所属を先にお願いします。三浦さんですね。はい、三浦です。三浦さんも。2回目です。ありがとうございます。先ほどの質問と多分似ていると思うんですけど、カーネル、ルートファイルが2種類なんかワン、ツーとあったと思うんですけど、それで、切り替える仕組みを実現しているような理解であっているでしょうか。Do you understand his question is relation to the previous question. So, do you have two root file systems on the one system? Yeah. Yes. And only one is active at a time. Yeah. So we'll see. I have my first device. Plug it in. We can see. Connected. ファイルを作ってまた It's still 流し込む。今やってるのは、ミックスファームウェアジェーンスクリプトというのは、ファームウェアのアップロード用のスクリプトを自動的に生成するというものです。でこれを使って、アップロードをしています。You can see upgrading partition B, and then if we run it again, it would say upgrading partition A. So it bounces back and forth. That way, if you update to here and that blows up, you can fail back to there. デモをしながら話したけど、今はファームウェアをラズパイの、B の方にインストールして、でもしもそれがうまく動かなかったらフォールバックして A がまた動くから大丈夫みたいな、そういうお話です。はい、今日のデモには入れてないんですけども、動かしながらファームウェアがアップデートされるということができます。途中で再起動はもちろんかかりますけども、これルートファイルシステムを、A、B2 つ持っているからできるということになります。ありがとうございます。Thank you very much. はい、
次の方。手が上がってましたよ。はい、どうぞ。大室内接とします。Thank you for your presentations. My question is, you said that you are an alternative for JSON Nano. Does that mean GPGPU platform like CUDA is also supported in NAV's Elixir or? はい、日本語で言っておきましょうか。先ほどジェットソンナノをやろうとしてるって言ってるけど、NAVS はそういう GPU とかCUDA の環境をサポートするつもりがあるのかっていう回答をなってるだけ代わりに私それを実は私たちがそこを作ろうという密約を交わしています。あともう一つ質問いいですか。あと、オープン CV とかテストフローとかアイテムとかそういう一般的な、ライブラリーとかそれもサポートしているんですか。OK。それも頑張ってしていきます。He said, will you support CUDA or OpenCV and so on? So yes, with NERVs you can add any Linux userland packages and drivers that you need. You can turn them on, and so enabling in that system CUDA and OpenCL and OpenCV are supported. Yes. Thank you very much. はい、他の方。ここだけ今ので解説するとですね、現状でもできるんですよ。外部プロセスっていう形で動かすっていうことによって現状でもできます。で、私がそこでサポートしますって言ってるのは、それのパフォーマンスをもっと上げるために、例えば GPU サポート、先ほどのジェットソンナノを使うとか、そういうところをサポートしますというようなことを考えています。There we go. FarmBot, that robot, it has a camera, and it uses OpenCV to identify plants. カメラカメラで、オープン CV を使って、何があるかというのを検知するというのはこの NERVS の製品でやっている、プロダクトでやっていると言ってます。はい、他にあるでしょうか。はい、そうですね。すみません、トヨタテクニカルデベロップメントの神谷と申しますが、2つ質問があります。1つは、Linux のカーネルを使っているということなんですけれど、他の、すみません、Linux カーネルに対する依存っていうのはどのくらいあるのかっていうのと、2つ目は、実際、その Linux の機能で、例えばその特殊なクラスライバーが入っているとか、そういった特殊なプログラムをどうしても必要とするかどうかっていうのを知りたいんです。First question is how much dependency to the Linux kernel? Sorry? How much does NERVS depend on Linux kernel? Currently, not a lot. There's some APIs that we use, but we have thought to extract that and offer support. We'd like to be able to, in the future, offer support for BSD as well. BSD? For BSD, yeah. そんなに一部のその API に使ってて、そんなに強くディペンドしてるわけではないという話で、BSD もそのうちのるよっていう話が1個と、先ほどちょっとお話の繰り返しになりますけど、別にリアルタイム OS とかにも今載せたりする動きがありますので、Linux のじゃないと必ずしも向かないというわけではない。よろしいですか。例えばそのユニックス系のカーネルとかだとユーザーモードとスーパーバーザーモードで分かってて、でそういったところは、基本的には特殊な、例えばそのスーパーバーザーモードのプログラムがどうしても必要とかっていうそういうのあるのかなとかって話をします。NERVS need to communicate with supervisor mode of Linux or only working on user plan?
the dependency on Linux is, Linux boots Erlang as process number 1.0, first process, replacing initialization like system D. Yeah? So Linux boots to Erlang, and I mean, that's basically it. We like the support that Linux gives us with all of the drivers that it contains. So it's very easy to enable support for anything that Linux has by default. So Linux boots Erlang, and then we like that Linux gives us all of the drivers so that we can support a variety of hardware. His question is how much deeply it depends on Linux kernel? Oh, none. We don't reach down into the user land. We only use it just to boot Erlang. Yeah. 基本的にはそのLinux ブートして Erlang VM があって、その上で動くので、まあユーザーランドでこう時計モードみたいなところに深く突き刺さっているわけではないです。ありがとうございます。Thank you very much. いらっしゃいますか。はい、そちらの。はい、お二方の手が両方はい、まず後ろの方から。はい。メロノの正田と申します。お話ありがとうございます。最後の、デモの中で Docker コンテナが登場する場面がございましたけれども、フェニックスが2つ動いているという脇に Docker コンテナを載せるような構成というものをされていました。こちらの Docker コンテナというものはどのような役割を果たされていますでしょうか。また、こうした Docker コンテナを Nervus の中から起動する利点等について解説いただけますでしょうか。Why do you use Docker and what is the merit of using Docker or yeah. So we're experimenting with Docker support as a new way to distribute code, but in that example, the only reason I'm using Docker is because it's easier to get Postgres running on Docker than it is to get Postgres running on a read-only file system. That's it. このデモに関して言うと、ポスグレを、動かすのに良かったって話で、まあ、一般論で言うとそのDockerでいろいろポータビリティが上がっていることができるのがハッピーでっていう話です。はい、大丈夫です。ありがとうございます。はい。もう一方、はい。前の方。トヨタ自動車の岩田と申します。応援ありがとうございます。1点質問させていただきたいんですが、Nervus Hub でいわゆる OTA のようなことができるということだったんですが、例えばアプリケーションをアップデートする時間を指定できたりとか、あとは同時に他デバイスをアップデートするということがあったんですが、そのアップデートを同期するということも可能なのでしょうか。アップデートを同期するっていうのはタイミングを担保するような感じです。Nervus Hub can update many devices simultaneously, but he wants to know about how much exact time you update all of the nodes. Well, that would depend on how often that you would want to update your devices. Anytime you push new firmware, it'll push it out to the devices, but you can structure your groups so that you can slowly push the firmware out to sections so that if something goes wrong, you can stop the process and recover. Does it feature of Nervus Hub system? Currently, it would require manual configuration, but we are over the next year working to officially support rolling updates. Yeah. グルーピングしてそれでこうアップデートすると順番にこうダウンロードされていってあるタイミングで一斉にってことを考えていくけどまだオフィシャルじゃない。
来年ぐらいというようなお話。はい。Thank you very much. 他にありますでしょうか。あと1点ぐらいはどうかなと。はい、じゃあ、はい、マイクお願いします。大熊の大山と申します。興味深い講演ありがとうございます。よく分かってないので聞いたんですけれど、エリクサーっていうのは、IoT 向きの情報系の組み込みの言語でしょうか。やはり、制御系組み込みというのは、対象には、考えられてない、理解でいいでしょうか。ちょっと僕はよく理解できないですけど、その情報系組み込みとですね、多分メモリ管理が自動化された言語だとなんだと思ってて、そういうプログラミング言語っていうのは、MLB とかもそうなんだけど、リアルタイム制御向きではない。産業向けではないんじゃないかっていうことですね。そうですね。産業向けじゃないとは言わなくて、情報系は使っても制御系は使えないんじゃないかと。例えばあれですよね、言語がそのメモリ管理しているようなやつがちょっと止まっちゃったりして、なんか制御をしている最中に間に合わないんじゃないとか、そういう話です。そういう。His question is the nerve system, is it suitable for factory automation or hard real-time applications? He's suspecting about hard real-time application because Elixir has garbage collection mechanism. So motors, yeah. This is it's like a CNC robot with motors, right? And so to control motors, yes, you need real-time deadlines. But in this case, because embedded Linux is soft real-time, it won't be able to control them directly. But Erlang and Nerve's runtime is very good at supervising processes. And so what you would do is you would add a microcontroller or have a motor controller, and then you would use Nerves to monitor and supervise that motor controller is functioning properly. This is what FarmBot does. So there's a microprocessor and a microcontroller, and microprocessor will supervise the microcontroller, and you can package the firmware that gets delivered from Nerves Hub to also make sure that the code that runs on the microcontroller is up to date as well. In this example, that's what they do. まずこれのメリット、エリクサーのメリットっていうところだと思いますけど、スーパーバイザープロセスがいて、いろんなマイクロコントローラーが別々にプロセスで動いてて、何かあった時にそれをリスタートするっていうのはすごく気持ちよくできるので、そういう意味で言うといろんな IoT の応用に向いているでしょうというところがまずあります。でちょっと僕の考えは入っちゃうんですけど、エリクサーとErlang自体はガーベージコレクションがもちろん動いててですね、その瞬間どうかっていうと完全にリアルタイム性を担保できるものではないですけども、ソフトなあんまりこれ厳しくないようなやつだと僕の感覚でいうとガーベージコレクションでなんかグッと止まっちゃうみたいなところはまずなくて、であとはちょっとお話ありましたけどLinux だけじゃなくて今リアルタイム OS の上に移植しましょうって話も並行して動いてるっていうところがあって、そういうのだと期待できるのかなと。ちょっと一点補足させてください。多分ですね、Java とかで、いわゆる世界全部止まってしまうっていうようなガーベージコレクションですね。そういうのを想定されてて、すごい心配されてるんだと思うんですけど、実はそれはほとんど起こります。ほとんどというか、めったに起こります。でなぜかっていうとエリクサーのプロセスっていうのは全部、メモリ管理が独立してまして、一個一個のプロセスで、ちっちゃなガーベージコレクションが動いているというようなふうにイメージされるということで、なので、全部が一斉に停止するっていうことがないんです。
で、1個そのプロセスがやけにメモリを消費してガーッと消費してそれで全体を圧迫するってことが起こるんですけど、その時には先ほど説明したようにスーパーバイザーが止めるんです。で止めて再起動するということを可能にしています。なので、そういうようなクリティカルなことは起こります。で答えになります。はい、だいぶわかります。はい。ファクトリーオートメーションに、手前味噌になりますけど、ファクトリーオートメーションに使えるようにってエリクサーを使えるようにっていうのは私もちょっと研究しててですね、実際ご懸念の点はごもっともだなと思いますけど、徐々にそういうところに広げていけるんじゃないかなと。And also, usually in those cases in factory automation, it uses a lot of Modbus. There's a lot of existing devices that you want to be able to control. Elixir and NERDS can connect into those other existing systems using Modbus or Modbus TCP, popular automation communication protocols, and be able to supervise and manage any devices in the factory. 彼ら言って、既存の装置があってもそれとマスバスとか使って整備できるので、そこら辺をインテグレートしていくというのは難しくないという話をされて。But his main question is how to endure hard time real application, hard real time application. His main major question. Okay. Or, Chris, we're working on that. グリスプライヤーの。はい、グリスプライヤー。はい、ということで、議論尽きないかと思うんですが、ここで一旦区切らせていただきたいと思います。改めまして、素晴らしい、プレゼンテーションとデモンストレーションを見せていただきましたジャスティン・シンズ様に、感謝の意を込めて拍手を送りたいと思います。ありがとうございました。はい、